Nyob zoo sawv ntxov, tag kis no yuav los rov qab ntsib nej dua, ntsib kuv ib tsoom zoo phooj ywg thiab zoo niam zoo txiv thiab sawv daws nyob hauv no teb chaws YouTube no na. Ua yus tag kis no sawv los ces kuv yuav tham me ntsis txog Maiv Lauj Tswb na. Maiv Lauj Tswb yog peb ib tug no, lawv hais ib tug pog laus Hmoob Meskas thiab yom, nyob tim peb no thiab. Tag kis no sawv los ces ua yus pom Maiv Lauj Tswb cov drama ces ntau li ntau hauv no YouTube xwb. Ces kuv yuav los, nej twb muab tso ntau ntau yom, so kuv tsis xav tso thiab kuv tsuas los tham ntawm kuv txoj kev xav xwb. Yuav hais peb los mus rau Maiv Lauj Tswb na, Maiv Lauj Tswb no zoo siab koj rov qab mus txog tim Nplog teb ko yom, koj ho rov qab mus tom koj tus me txiv mos av lub tsev yom, es mus hais koj cov khoom na yom. Kuv mas pab hlub koj kawg thiab no, ho koj hu tsis tau raws li koj lub siab xav thiab. Ua cas koj yuav mus tim ko es koj tsis sab laj rau nag los es koj cia li mus ua thaj ko xwb, koj puas tau dab tsi rov qab na? Mas pab hlub koj kawg li os. Ua ntej koj yuav pais li ko mas koj yuav tsum sab laj thiab yuav tsum nrhiav tswv yim rau mas. Koj yuav mus li ko mas cas koj twb tsis mus kiag thaum kub kub, thaum neb tsis tau los sib rhuav hauv no lawm. Neb twb los sib cav sib ceg hauv no drama tag, sib thuam sib ceg, muaj yeej muaj swb txaus hauv no lawm es hauv YouTube no ua ntej kub lawm es koj mam mus es koj yuav cas tau na? Koj paub tias Hmoob Nplog lub tswv yim thiab Hmoob Nplog lub siab lim hiam thiab lawv cov tswv yim na, koj tsis tau paub. Koj twb los nrog lawv drama tas, neb twb sib cav sib ceg hauv no tas lawm es koj mam mus ces txhua tsav txhua yam tseem nyob los lawv tsis muab zais tas lawv niam muab rau koj na phooj ywg. Koj yuav mus mas koj yuav tsum mus kiag thaum neb nyuam qhuav muaj teeb meem kiag pob. Yog thaum nyuam qhuav sib cav sib ceg na mas koj mus thaum ntawd mas thiaj li, koj thiaj pom txhua tsav txhua yam pob. Tam no neb twb sib ceg tas, neb twb drama ntev li ntev lawm, txhua tsav txhua yam twb txias tag lawm koj mam mus koj yuav cas? Txawm tias koj tej khoom tseem nyob, koj tej saw tseem nyob, koj tej nplhaib tseem nyob, tej ub tej no tseem nyob los lawv yeej paub tias txog 30 no koj yeej yuav mus na. Ces lawv cov kwv cov tij lawv twb ci qos tag, lawv twb zais tas, koj yuav cas tau lawm? Koj yuav mus koj yuav tsum sab laj zoo mas. Twb neb cov teeb meem na twb tsis yog tias nyuam qhuav muaj no na yom. Neb twb muaj ntev los mas koj yuav mus mas koj tsis txhob sim lub maib ko, koj sim lub maib ko mas tsis tau noj li os. No kuv pab koj tu siab thiab xav tias seb koj puas tau dab tsi rov qab xwb, yog tias koj tsis tau dab tsi rov qab ces kav liam no lawv ntshaw ces muab pub rau lawv, tsis tej nyuag ko xwb ua li kuv hais, yus yeej khwv tau. Yog tias tus no ho xav tias nws muaj txoj kev txhaum nws ho muab rov qab rau yus los yuav, yog tias nws ho xav tias nws yeej ua kom nws yeej xwb no no kav liam muab pub rau lawv ua li kuv hais. Peb nyob lub teb chaws no peb no yeej tsis pluag ib zaug li na, ua li luag tej laus hais tias neeg noj zog ces yeej tsis tas ib zaug, yog dab noj zog ces thiaj li tas xwb yom. Tab sis no tus twg siab phem rau yus ces nws yeej yuav tsum tau txais yus txoj kev ntawd xwb. Kav liam, txawm tias koj tsis tau ib yam tsi los kav liam, koj twb no hais tias koj twb, neb qhov nrov mas koj twb tias koj twb yuav tau lub tsheb tshiab tshiab rau koj lawm koj thiaj tsis no quav ntsej cov niag Hmoob Nplog tim ko no. Kuv ho pom koj rov qab mus tshim tim ko kuv thiaj pab, kuv thiaj li hais qhov clip no rau koj, txhob xav cas kuv, tsis yog tias kuv nyo koj los yog kuv thuam koj, tab sis kuv hais tias koj yuav pais cas koj tsis sab laj zoo thiab koj yuav no ua li ko koj cas koj tsis sab laj zoo na, es koj mam li pais na. Rau qhov tias neb cov teeb meem nws twb txias na yom, thiab neb twb muaj nrov mas tag, neb twb los sib cav sib ceg sib thuam sib foom hauv no tas na, es koj pais yuav cas tau? Koj twb no foom foom lawm thiab, neb twb sib cav sib ceg thiab neb twb no ua nrov mas no tas ces koj pais los koj tsis sab laj ces koj pais ces koj thiaj li tsis tau tsi, tab sis kav liam, tsuav no lawv muab lub siab ntawd rau yus xwb tsis ua cas yom. No kav tsij lom zem os, kav tsij lom zem. Yog tias nrhiav tus tshiab los mam nrhiav, tsis nrhiav tus tshiab los kav tsij lom zem kom txaus. Ua li mam li na hais, kav tsij siv lawv kom txaus mam los. Ok, nej cov nej ua tau, nej siv tau ces nej ua tau ces nej yuav ua ces nej yuav lom zem os. Kuv ces kuv yog cov neeg ua tsis tau li nej na yom. Hlub tus twg ces hlub tus ntawd xwb ces kuv ua tsis tau nej ces kuv thiaj li los lawm thiab kuv thiaj li twb xav tias kav liam, cia los nyob li no xwb kaj siab dua kav liam. Yus xav tias yus twb ua li lawv ces yog peb twb laus laus ces kav liam peb los nyob peb txoj kev no kaj siab xwb txhob thab lawm. Txawm tias koj tsis tau ib yam dab tsi rov qab los kav tsij rov qab los tsev, lom zem kom txaus rov qab los tsev. No lwm xyoo peb mam rov qab mus dua. Yog tias nrhiav tau tus hlub tshiab no lwm xyoo peb mam rov qab mus dua lawm es mam li mus lom zem na. Ho xyoo no ces koj mus, koj mus ua li ko thiab ces tej zaum ntshe yuav tsis lom zem pes tsawg thiab tab sis tsis ua cas, qhov no 30 twb tsis tau noj ces kav tsij no tsis tau dab tsi los kav tsij rau rau siab lom zem os, lom zem tas mam los. Txhob xav ntau ntau na, ok, txawm tias lawv tsis, koj tsis tau dab tsi los yeej paub tias lawv sim lawv lub tswv yim thiab lawv sim lawv lub maib ces txhua tsav txhua yam tseem nyob los lawv yeej muab zais tag, lawv yeej tsis muab rau koj. Koj yuav tsum, yog tias koj yuav ua li ko mas koj yuav tsum ua ke thaum kub kub. Neb nyuam qhuav muaj kev teeb meem ntawd xwb koj pais mas koj thiaj li tau os. Yog tias koj twb cia no txias tag ces lawv twb siv lawv lub maib ntse yom. Hmoob Nplog twb siv Hmoob Nplog lub maib ntse ces lawv txawm txhua tsav txhua yam tseem nyob lawv tsis muab zais tas lawv niam qhia koj na, ces lawv tsis dag tias txhua tsav txhua yam lawv muab noj tas no xwb mas, lawv tsis siv lub maib ntawd rau koj xwb mas. Ces thaum ntawd ces lawv yeej muab zais tiag tiag thiab ne, ces twb tsis pom thiab ces koj txawm ua cas los yuav tsis tau lawm. Tab sis yog tias koj yuav pais li ko mas koj yuav tsum sab laj thiab yuav tsum no keej tiag tiag thiab koj yuav tsum muaj no txhua tsav txhua yam los tham tiag mas koj thiaj li tau. Yog tias koj cia mus li ko xwb ces ntshe pab hlub koj los koj yuav tsis tau dab tsi rov qab los. Kav tsij lom zem os, kav tsij lom zem kom txaus. No rov qab los lwm xyoo yog tias ho nrhiav tau tus hlub tshiab no lwm xyoo peb mam rov qab mus dua, mam mus lom zem dua. Ho yog tias nrhiav tsis laib, tsis nrhiav no los kav liam ua li koj hais, rov qab los nyob, kav tsij rov qab los tsav koj lub tsheb tshiab tshiab xwb no yuav zoo dua. Koj twb hais tias rov qab los no nrog koj tej me tub nyuam nyob hlub lawv xwb no ces ua li ntawd xwb mas es txhob nrhiav lawm. Ua li Malina hais yuav nrhiav los no tham xwb txhob yuav lawm, yuav los nyuaj nyuaj siab li ces tsam ib pliag ces lawv ho no ces cem yus dua. Es kav tsij lom zem kom txaus, lom zem kom txaus, kav tsij los lwm xyoo yog tias no tau mus no los peb mam mus ua ke, mus lom zem lawm xwb os. Kuv li ces kuv twb nyoog lawm, kuv twb tsis nrhiav lawm, kuv twb tsis yuav leej twg lawm, kuv ces kuv twb nyob no xwb, kuv twb hais tias kuv yog tus kawg no ces kuv yuav li no xwb, kuv yuav tsis phov. Yog los no los tsuas los ua si lom zem thiab no los tshuav ntau lub teb chaws yus tsis tau pais yom, ces yus tseem xav pais ntawm qhov thiab na, rau qhov los tim ko no ntau dhau thiab. Tau kaum tawm lub xyoo no ces ua lawv hais laj caij nyob hoom thiab yom. Ces so rau yog tias no xav los no los mam li los nrog nej lom zem dua. Tab sis koj twb txog tim ko ces txawm tsis tau dab tsi los kav tsij lom zem kom txaus mam los na. Es tsis txhob chim chim thiab, kuv hais qhov no rau koj, yog tias koj tau hnov no los no tswj koj siab kom tus thiab es no thiaj saib taus yus, ok. Tswj koj siab kom tus tus thiab yuav ua dab tsi los sab laj ua ntej rau qhov tias koj qhov teeb meem koj nws twb yog ntev los na yom, ces zoo txhua tsav txhua yam twb txias tag thiab lawv twb tab tau xab tib na yom, ces lawv twb muab txhua tsav txhua yam ntsais tag, twb muab txhua tsav txhua yam, lawv twb khwv tswv yim tias yuav ua li no li no li no li no, yog tias koj pais los kom no txhua tsav txhua yam twb tsis pom ces koj tsis tau dab tsi ces no lawv thiaj li, lawv siv lawv lub maib ntawd, lawv cov Hmoob Nplog tim ko ntse ntse, lawv siv lawv lub maib ntawd ces koj yeej tsis yeej lawv ib zaug li, yog tias koj tsis muaj kev sab laj kev, koj tsis muaj ib co neeg tsa los yog ib co neeg khov khov nyob tim ko no pab koj ces koj yeej ua tsis tau dab tsi yom. Yuav tsum yog koj muaj ib co neeg tsa, koj cov neeg tsa yuav tsum khov thiab koj yuav tsum muaj cov neeg nws muaj lub siab pab koj tiag, muaj lub siab hlub koj tiag mas koj thiaj ua tau. Yog tias koj tsis muaj cov neeg khov nyob tim ko thiab ntawd ces koj yeej tsis yeej lawv ib zaug li yom. Koj yuav tsum paub tab xab tib no yom, es koj thiaj li yeej koj thwv rog ntawm ko na yom. Tab sis li cas kav liam, nej twb hais tag ces seb koj puas tau dab tsi rov qab xwb. Yog tias tsis tau dab tsi nrog koj tau, yog tias koj tau koj lub tsheb cav rov qab los zoo siab. Yog tau rov qab coj muag tau pes tsawg no kis los yuav pes tsawg kis, qhov ntawd yog yus nyiaj ces koj txawm tau lub tsheb cav rov qab los nrog koj zoo siab, ho koj tsis tau los no tsis ua cas, yus tseem muaj tes muaj taw, lawv hais tseem muaj tes muaj taw tseem khwv tau. Peb nyob teb chaws tim no ces yog yus nquag thiab ces yus yeej tsis pluag tsis, no, nyiaj yeej tsis tu yom. Tsuas yog tus neeg tsis muaj siab khwv thiab tsis xav khwv ces tus ntawd thiaj tsis muaj nyiaj xwb. Kav tsij lom zem, kav tsij rov qab seb puas nrhiav tus hlub ntxiv, tsis nrhiav ces lom zem kom txaus no mam li los tsev na. Los tsev txiav txim siab kom zoo. Txawm tias tsis tau tsi los tsuas kom yus paub hais tias no lawv lub siab phem npaum cas yom. Ces kav tsij rov qab los xwb. No koj nyuam qhuav no poob li koj xwb, ib sim npaum kuv, kuv tseem tshuav lub tsev yom, tab sis qhov ntawd mas mam muab cia tom qab. Kuv li mas yog kuv mus mas kuv tsis ua li koj. Kuv mas kuv tsis ua li koj, kuv mas yuav tsum muaj neeg khov mas kuv thiaj ua, tsis muaj neeg khov ces kuv tsis ua na yom. Es no kav tsij lom zem kom txaus, enjoy koj tus kheej os. Nej mus pes tsawg leej ces kav tsij enjoy na, enjoy noj lub pob zeb peb caug tim ko tag es no tsis muaj tsi ces rov qab los tsam pliag ces ua li lawv hais kuv Hmoob Nplog siab phem, tsam pliag ces lawv ho ua dab tsi rau nej thiab. Nej mas nej tseem xav xav muaj lub neej ntev ntev yom, ces no kav tsij txhob no nyob ntev thiab, noj peb caug tsuag tas kav tsij los thiab. Ho zoo li kuv mas lawv twb cem cem kuv tias kom kuv txhob los tim ko, kuv mas nim muaj plaub hmo ntuj tim ko ntau ntau li kom kuv txhob los, tsam kuv los txog ces lawv muab kuv tua no, tab sis kuv tsis ua cas. Tsuav lawv xav, lawv ho xav tias lawv tua tau kuv no los tsis ua cas. Kuv yeej tsis ntshai lawv tej lus ntawd lawv hais los ua li kuv hais, kuv yeej muaj muaj kuv lub vib thim, kuv yuav los tim ko kuv yeej muaj muaj kuv lub vib thim thiab. Tsis ua cas, kav tsij lom zem kom txaus na, lom zem kom txaus mam los. Hais li no rau koj xwb os phooj ywg, Maiv Lauj Tswb yog koj no no ces kav tsij los, noj peb caug tsuag tas kav tsij los, lwm xyoo yog tias nrhiav tau tus hlub tshiab no ces peb mam rov qab mus ua ke os. No lawv pom koj ces lawv ib co tseem hais tias yog, no, yog kuv thiab no kuv rau qhov wb muaj ntsis zoo ib yam no yom, ces lawv pom koj thiab kuv ces tej thaum lawv tseem muab hais yuam kev thiab yom. Tab sis tsis ua cas, kuv tseem nyob tim Meskas no kuv tsis tau los, yog kuv yuav los mas kuv tsis los lub maib koj yuam kev. Es lom zem os, lom zem koj tus kheej os, es txhob xav ntau ntau thiab. Yeej paub tias Hmoob Nplog yeej siv Hmoob Nplog lub maib ntawd ces ua li lawv hais, lawv ua rau peb ntse xwb, tsis yog tias lawv ua rau peb no, peb ruam zuas, lawv yim ua ces peb yim ntse thiab xwb. Lawv xav tias lawv ntse no los peb kav tsij khwv peb lub maib kom peb ntse tshaj lawv thiab. Es no txhob xav ntau na. Kuv hais no rau koj xwb thiab no, noj peb caug ces xyuam xim, saib tom ntej tom qab thiab tsam ib pliag lawv hais tsam ib pliag lawv ho no, Hmoob Nplog phem ces lawv ho siab phem rau koj thiab no. Lawv ces kuv, kuv twb ntse, kuv twb no khiav dhau. Tab sis tsis yog kuv khiav, nej txhob xav tias yog kuv ntshai kuv khiav. Kuv muaj hauj lwm ntau kuv los xwb, kuv tsis yog khiav. Nej txhob xav tias kuv ntshai nej kuv khiav, rau qhov kuv yeej hnov no lus paj lus cua ntau tim sab tim ko txog kuv yom. Kuv tus twg tus hawv li cas los muaj, tus tias los yuav ua phem rau kuv los muaj, tab sis no kuv yeej paub tias nej yog tus twg tus twg tas. So kuv yuav los los kuv yeej tsis no, tsis xav tias kuv yuav los pab no ruam ruam yom. So nej yuav tus ua li lawv hais tus yuav tias muaj plaub muaj ntug rau kuv los kom tsij npaj na, thaum twg kuv los mam li nrog nej ua plaub ntug. Hais no nej xwb, no Maiv Lauj Tswb, kav tsij enjoy koj qhov trip na, es lom zem kom txaus mam los tsev os. Es no ua tsi los ua zoo saib thiab. No koj tsis tau nrog peb noj Christmas tim no ces Merry Christmas rau koj thiab. No nyob zoo Happy New Year rau koj na. Es kav tsij enjoy koj qhov trip mam rov qab los tsev os. Es ntsib nej no xwb na, Maiv Lauj Tswb. Xav tias kuv yog koj ib tug phooj ywg es xa Merry Christmas koj. Enjoy your trip. Have a safe trip. Come back home, okay?